Shalom. Horas. Horas. Amanginang di acara non sebelum titing marede vokal grup remaja amang situa pasaribu dohot amang dahler siombing abis titing vokal grup keluarga napi tupulu buru manurung. Jadi non acara mardalam mak dapola ta gorai amanginang nadipudi tujolo mahamu amangasa nadipudi na roh na parpudi no boy na sida dipudi alam minggu keluarga do sadarion boy masa hudulan na keluarga rap dohot suami istri dohot anak kon las tapasa manon amplop nong marisi peliata bulanan do tahunan tu jolo songonima era pangaradiota naing mulai mahita masuk ibadah martang yang naho mahita di inganat tabe. Selamat hari Minggu. Ibadah Minggu Sadarion secara khusus taulahon songon ibadah Minggu keluarga. Hobar tu tema HKBP tahun 2026 ima transformasi podani haporseaon di tonga-tongani keluarga. Keluarga ima huria na met na dipangido asagabe sikola parsiajaran haporseaon na menjaga dohot mewariskan akatona hakristenon tu sude pinopar asa sude keluarga HKBP lamar gogo dohot setia tu Tuhan Yesus Kristus nak pegodang akka hamaulan songon Joshua namandok alai anggoau dohot dongakku sajabu iko Jehovah do uluan nami songoni manang hita songoni manang nian haporseau di sude keluarga HKBP secara khusus sude keluarga na adong di HKBP Mampang Prapatan. Gereja HKBP nunga masuk tu minggu parjolo dung Trinitatis. Di bagasan sada tema bulanan Juni 2026 ima diramoti jala di Pitori debatado hita hinorhon ni haporsiauta tu debata sitolusada rap majaha mahita hatani debata ujahan ni bulanon ima Rom tolu ayat 20 sada sahat tu ayat 22.
sosian patiki, songon naung di hati dakop patiki, nang akka panunirang pe. Ima hati goran ni debata, namar hite-hite haporseao di Yesus Kristus, sahat tu saluhut akka naporsea. Di bagasan haporseao ti debata, ta hamuleateho mapadonganion, dohot pangaramotion di debata tu hita satu tikion. Marede mahita mamuji debata. Jongjong mahang. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Na mamulus doang go portibion rap dohot na pinangido ni rohana, alay na mian rodi sa leleng ni leleng lado na mangulahon romo ni roha ni debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami di son di ari na pinarbadiami, sai buhay mapinggol dohot rohanami. Asa marlas ni roa hami menangihon hatam na badiai, jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparseang hami aka ari-ari ningulunami na podoki, sai pamasuk mahami tuhanguluan, saleleng nileleng na. Pujion nami mahoro disi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu.
Yesus dona tatangi homa patik ni debata de minggu sadarion ima patik paduahon dohot lapatanna patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu mananga hape na di banua gijang dohot na di banua tongaon ro di na di bagasan aek na di torin ni tano ianggo tunggabi si sobaon manang sioloan dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di bana asadang jadi iba marsoba tu sobaon nang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi uluan begu manang ulau ulpuhan ni ada tuon jala dang jadi posroha diugasan hahomiton songoni masahatna atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan de bata ale Tuhan de bata sai pargugoi mahami maulahon nao bartu patikmi amen maredehida Jongjong maham asih paroha ingat tu pangalamoku olo tutu jojo tonari udalaku sesa dosaku diadopan ni debata sitolusada parholong roha tapaserep marohatta jalahata tahatidak komanasa dosatta dingulu ni namar keluarga dinasa ulaon na pinasahat ni debata tuhita ahado naeng hatidak konota tuadopan ni debata
mi akaya kokonape kusadari hami dogodang ni tangan-tangan naikon adopanami di zaman dalam tumajonaon digodang ni aka kemudahan na adong nuai gabe lamnang rohanami marnida saluhut tunatos nami tu keluarga nang tu Tuhan jojot doholan mamikiri hubungan na adong di media sosial hami gabe lupa hami marsal dohot tokong mangatai tu Tuhan jojot dohami holan mamikiri akahata ni jolma gabe daku hari koton hami hata di debata ale Tuhan debata sesama dosanami. Oh Yesus panonda di portibio mulani natora kami hakaku saya si rohomu di pardosa atong tatopo ti madosata di adopan ni debata ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na hudul mahamu maredehita gogoni mudarmi papa tarmadia ondi parmolui rosi pamoluroni Iya sola basma Iyas tutu Doku darmi mulia Iya sola basma Doku arohako Rosi pangoluro anakku tutu Lotku darmi muria Iya sona basma Iya sona basma Turpuk epistel di minggu sadarion imana tarsurat di sada Korintus bidu 10 ayat 11 sahatu ayat 26 sada Korintus 10 ayat 11 sahatu ayat 26 tajahama marsikat sorin bereng hamuma Israel hian dapar tohap di langgatanido akan namangaton peliani daod do tahe na pinilehon na sida dada tu debata di pelehon tu beguido alai dang lomoro hakku hamu saor tuak kabegu
Toisat tama Tuhani, tunggu mo gumahita siyan ibana. Unang masirikoti na di ibana, na di dongan ima. Ay gok di Tuhan ido tanoon ro di isina, ido sahatna, martua do akana tumangihon hata ni debata, jalan na upiapsa. Amen. Maredahita. Jongjong maham. Taha tidak kumaha taha porsiao tai songon nahina tidak ko nidongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan nato mapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian santod di porbadia, andorak so haubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na matetar pajal libana di hau pinorsilang, na tuat tubanu atoru dung ditanom, na mulak mongolu di hari patuluhon, na manaik tu surgu, lahundul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Di simay mana pe mamulak sogo tu tanoon, mangumihalak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panyala Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatay na madok, mulak mangulu sogot daging nihalak naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Hudul mahamu. Tabigema vokal group.
vokal grup Sintua Pasaribu Dahler Sihombing. Yes. Rendeau Tuhan memuji ho, oh di bata sangap doho, marendeau Tuhan memuji ho, oh di bata sangap doho. O di bata tunglongang dorohaku olohu bereng nati nopami saluhup bitang hilap dohot ronggur maka tidak kona sangapomi marendeau Tuhan memuji ho, oh di bata sangap doho, marendeau Tuhan memuji ho, oh di bata sangap doho. Kulihat bintang gemerlapan dan bunyi guru riuku dengar, ya Tuhanku terputus aku heran melihat ciptaanmu yang besar. Maka jiwaku pun memujimu, sungguh besar kau Allahku. Maka jiwaku pun memujimu, sungguh besar kau Allahku. Besar kau Allahku. Tabegema titing masa di Huriata. Horas selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Horas. Tabegema titing ni Huriata di bagasan mingguon
ima di tanggal 7 Juni tahun 2026. Na parjolo goarni mingguta sadarion ima minggu parjolo dung Trinitatis doho topik guru ni debatado portibion rodi nasa isina pasalmen bidu 50 ayat pitu 1 ayat 15. Paduahon periodisasi pengurus PGSM Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Sabtu 6 Juni 2026 nunga dipatupa periodisasi pengurus guru sekolah minggu Manang PGSM Distrik 8 DKI Jakarta periode 2026 sahatu 2020 lalu maringanan di kantor distrik sopo marpikir HKBP Nani Hutoni Nyonya Manurung Inang Meri Boru Siagian seksi sekolah minggu HKBP Mangpang Prapatan Patoluhon Konven Distrik di hari Senin 8 Juni 2026 pukul 10 WIB di HKBP Cengkareng di Patupado Konven Distrik HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Konven nadidohotan ni pelayan penuh waktu, dohot keluarga, dohot pendeta pensiun, dohot keluarga, dohot inasarpat. Hobar tusi borhat do padita resort, dohot padita fungsional, dohot keluarga madohoti konveni. Paupaton, ibadah triulan, seminar, dohot lansia bertalenta. Di hari Selasa, sia Juni 2020, pukul 6 pukul 15 WIB, naing di Patupado ibadah triulan, seminar, dohot lansia bertalenta, CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta, maringanan di Bupetra Cibubur. Di Pabotohon Tusude seksi lansia HKBP Mampang Perapatan Asaria Madohoti Ulaoni. Palimahon periodisasi pengurus Persekutuan Remaja Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Sabtu 10 Juni 2026 pukul 10 WIB naing di Patupado periodisasi pengurus Persekutuan Remaja Distrik 8 DKI Jakarta periode 2026 sahatu 2020 lalu maringanan di kantor distrik sopo marpikir HKBP lantai onom Sian Huria Borhatma Ketua Remaja Pedro Padiangan dohot pendamping remaja Nyonya Sinurat Ruth Boru Pasaribu. Paonopon Yots Bibel Camp HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Selasa sahatu hari Rabu tanggal 10 pitu sahatu tanggal 10 Juni 2026 di Patupado Yots Bibel Camp tu seksi remaja CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta maringanan di Gunung Mas Jawa Barat. Sian Huria Borhatma anggota remaja Ima Prayer Sitorus Sarah Manulang Angel Pardede dohot Natasha Purba. Papituhon parmingguan keluarga sadarion di Patupado parmingguan keluarga laos jisi tapasahat ma amplop pelayan bulanan manang tahunan di parade do amplop lautusi. Keterlibatan keluarga di bagasan di Pakobasion haretao doho koletan di parmingguan di Hangoluto do sian ruas wiksada. Pawaluhon pelayan amplop gotilon doho transformasi tahun 2026. Sadarion Minggu 7 Juni 2026 tapasaha ma pelayan amplop tu kebutuhan akaulau ni huria namar pardomuan tu pesta gotilon doho tahun transformasi HKBP tahun 2026. Tapasahat mai ditiki marsi jalangan
di parade do inganana di labung ni pitu haruar. Pasiahon himbauan untuk persembahan bulanan manang tahunan. Diberitahukan kepada seluruh warga jemaat HKBP Mampang Perapatan, mari kita memberikan persembahan bulanan atau tahunan untuk mendukung berbagai kegiatan di gereja HKBP Mampang Perapatan tahun 2026 atau rekapitulasi persembahan bulanan atau tahun 2026. 10. Padidion Nabadia di hari Minggu 21 Juni 2026 naing patupaudo Padidion Nabadia pinabotoho tu sude ruas ni huria HKBP Mampang Perapatan akan atoras na naing mabuan yanakonna majalo Padidion Nabadia asa di pasuraton yanakonna marhite na majalo pangisi formulir Padidion Nabadia di parade di Huriata. Pasa puluh sadahon pendaftaran perguru malua tahun ajaran 2026 tahun 2027. Pinabotohon tu sude ruas ni HKBP Mampang Perapatan nunga dibuka pendaftaran perguru malua tahun ajaran 2026 dohot 2027. Turuas nanang mendaftar gabe peserta asa mengisi formulir dengan membawa fotokopi surat terdidi, akte kelahiran, jala di pasahat ma tu situa wik masing-masing. Pasap 22 hon, Bazar Gotilon, dohot transformasi tahun 2026. Dalam rangka mendukung kegiatan Gotilon dan tahun transformasi tahun 2026 akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk bazar untuk setiap week. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jadwal bazar terlampir. Pasapulu Toluhon, Minggu Musik HKBP Mampang Perapatan. Sadarion Minggu 7 Juni 2026, Seksi Musik HKBP Mampang Perapatan naing patupahodo Minggu Musik doho tema Puji Hamu Jehovah tutu diambil sian buku ede nomor 14. Jala di parmingguan seksi remaja neng markor turi-turian di buku ede tadukung ma program kerja seksi musik marhite nama dohoti kebaktian. Pasapulopaton undangan perayaan Parheheon Naposo Bulung MT Haryono. Sadarion Minggu 7 Juni tahun 2026 Borhat Dona Poso Bulung HKBP Mampang Perapatan tu undangan pesta Parheheon Naposo Bulung HKBP MT Haryono maringanan di gereja HKBP MT Haryono nani uluhon ni amang situa hisar Padiangan. Pasapul limahon pemilih gathering week 1 khobar tu perayaan pesta Gotilon doho tahun transformasi tahun 2026 di hari Selasa 16 Juni tahun 2026 naing dipatu pada pemilih gathering week 1 maringanan di Taman Impian Jaya Ancol. Pinabotohon tu sude ruas nihuria di week sada asa madohoti dohot mendukung huhut roh di bagasan kegiatan ini. Pendaftaran dapat dilakukan melalui situa wik sada. Sapulonom Parheheon Paropuan Huria. Khobar tu program seksi Paropuan di Huria tahun 2026 di hari Minggu 14 Juni 2026 di Parmingguan pukul 30 WIB ima puncak Parheheon Paropuan ni Huria. Doho tema dibenarkan oleh karena iman. Manang Galatia 2 ayat 15 sahatu 20 sada. Dohot subtema kebangkitan rohani perempuan ini diharapkan dapat menjadi sarana untuk meningkatkan kualitas rohani perempuan dan memperkuat perayaan dalam iman di tengah keluarga dan gereja.
Dengan demikian, acara ini dapat menjadi kontribusi bagi gereja HKBP dalam mencapai tujuan Tahun Transformasi HKBP 2026. Rumang ni kegiatan prapesta pareheon paropuan ni Huria Ima sada latihan kantata untuk persembahan kor di acara puncak. 2. Tanggal 6 Juni 2026 telah dilaksanakan beauty class dan kebersamaan. Tanggal 9 Juni 2026 pukul 10 SPH akan mengadakan bakti sosial ke home bertempat di Cilincing. Tanggal 11 Juni 2026 dilaksanakan gladi kotor. Tanggal 13 Juni 2026 dilaksanakan gladi bersih. Pinabotohon susude paropuan ni Huria asa madohoti diganup rangkaian kegiatan. Pasapulupituhon persembahan kasih. Tajalodo silehon-lehon sian keluarga Amang Kombes Pol L Simatupang, Sintua Dr. Luciana Borupakpahan, marupakon kursi belajar dohot meja lipat sebanyak 40 unit. Dohot sian anak kota Marcio siahan marumakon bunga altar. Tahamuliatehon ma silehon-lehon asa anggiat boy dipakai akka nama kapor luhon. Pasapulaluhon jadwal kegiatan tengah minggu. Akka jadwal kegiatan parpunguan di parsitongan ni minggu boy ma taihuton khobar naung diaturon di buku titing. Pasapulsiahon partangyangan week. Di hari Selasa sia Juni 2026 mamuka sian pukul 10 sia 30 wib patupaut tado partangyangan di wik sada di tuan rumahi keluarga Amang Situa Atampu Bolon boru siahan di GSG. Wik tolu di tuan rumahi keluarga Amang Budiman boru tobing di konsistori. Rap mahita madohoti partangyangani secara khusus ruas wik sada dohot wik tolu. Pa20-hon acara pangapulion. Sadarion Minggu 7 Juni 2026 dung sidung parmingguan Arian Bahasa Batak pukul sia 30 dipatu pado pangapulion sian Huria tu keluarga inang nyonya asi mangunsong boru siagian maringanan di gedung gereja. Alani i pinangido matuhita laho madohotisa. Pa20 sadahon ruas namar sahid. Tabuan ma di bagasa tangyangta akka ruas namar sahid. Hatani debata pasahat madalanmu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pesalmen 37 ayat 5. Pa22 hon namar ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selama ulang tahun tu ruas ni Huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon. Di dok hatani debata. Di tangan nasiamu do gajang ni umur. Jala di habirang nado hamuraon hamuliaon. Poda tolu ayat 10. Pa20 toluhon namar ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsarepeon tu ruas ni Huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon. Di dok hatani debata. Alai di joloni saluhutna marsi haholongan situtu mahamu di hukupi haholongan ni rohai do godang ni dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. Parhepengon terlampir. Akka pelean hamauliateon dohot akkana asing naso jinaha di titingon taida ma diharotas acara na adong di hitabe songoni ma titing ni Huriata di bagasan samingon tuhat tama nama masu-masu. Vokal grup keluarga.
oceans rise and thunders roll, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. Paluai sonang doa kapot Tuhan. Badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa, kau raja atas semesta, ku tenang sebab kau Allahku. Sonang doa oh Tuhan, I will be still, know you are God. Hut papungu pelian sada A, sada B, marede hita sia buku ede nomor 710 sia ayat sada dohot udutna.
Damene debatana sumurung sian salut roha, ima mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhate. Amin. Oras mahita. Atani debatan nagabe barita nauli di parminggot tasadarion, tersurat di Psalmen 50 atau Mazmur 50 ayat 7 sahatro di ayat 15. Tapai huti-hutma asa hujaha sian Psalmen 50 ayat 7 sahatro di ayat 15 songono matar surat. Sai tangihoma ale bangsoko asa makulingau ho ale Israel asa huhatik dakot tuho ahu debatado debatam dada alani piliami ubain hupicako manang alani piliami situtungon aka natotong di joloko dang niap pola siat jabum au mabuat lobu manang habing siana kabaram ai guru diaudo sude binatang ni harangan pinahan na maribu-ribu akan na didolok pe hutad dado sude pidong akan na didolok rodi akan na manggulmit di ladang guru diaudo tungsura maleau dang pola tuho au mangalu-alu ai guru diaudo liat portebion rodi isina. Tung panganokku ma juhut horbo tunggal. Manang inumokku mudar niak kehabing. Pelehon ma tu debata hamuleateon. Jalagarari ma akka bagabagami tu na suntibul. Jala jauh ma au jumpa di hari hagogotan. Asa hupalua ho, asa dipuji ho au. Songonima saatna. Kadang asa porsion, songonang tabige di wartanakin nunga sahat tita tu minggu Trinitatis nueng. Trinitatis ketritunggalan Allah atau hasi tulusadaun ni dewata. Nah diperkenalkan tu kita di bagasan sedarion ima debata nagabe panopa di saluhut. Ala taboto dang terjadi songoni na adong di Portivio Rodisina. Ala yadong do nama jadihon. Ima debata na jujut tong nang dipakai istilah na asing sian kausa prima. Tahu penyebab utama segalanya terjadi. Jalaibana manopa sian nasau adokian gabe adong. Bodo tong nang kiata bigi istilah creatio ex nihilo. Allah menjadikan dari yang sebelumnya tidak ada menjadi ada. Jalai sude marguru tu hatanado. Jadi maho ba jadi matutuate. Song ni donata haparusiai. Jala pasti kita pe bagian ni jadi-jadian ni debatado. Kita aka jolma natinopa ni debatado. Ubaina sasitongna Allah itu bisa kita kenali dari perbuatan tangannya. Jadi misalnya mula dong manusia taboto sian suratna, sian surat ni tangan na boy tatadda sasahalat. Maka Allah juga boido tatadda sian nasa pabahenanna,
sian jadi-jadian ni tanganna. Di istilah na asing di gawarmon revelatio generalis. Ada penyataan Allah marhite penyataan umum, ima marhite alam ciptaan Tuhan, jala marhite sianima tetadda Tuhatta. Jadi dah ngapala longang rohatta ikon peristiwa besar lau manada debata. Nakima misalnya songona hantar yang dihantar lagu oleh amang situa pasaribu dohot amang siombing nakin. Jadi di bereng jadi-jadian di debata, maka jiwaku pun memuji Tuhan. Jadi halnya sangat sederhana doi. Molohite pesonari marhite na taida rupa ni dongata, taida tong nang rupata, sasitong na nunga didiriton tarida pabahenan ni debata. Jadi kita adalah semua ciptaan Tuhan yang sangat ajaib. Molo tukulangi pe ba napaingot tom mamuse bahwa memang kan luar biasa dong debata manopahita jala sudi dakkolan pirong nakin na ditadda alai hita pe ditadda debata do rupatta di boto guarta pe di boto ido hurasa sadake ajaipan ala na diingot debata rupatta maka dangadong sada pe siak kita nasarupa ay sugari dang diingot debata rupatta ranu nga macegudang jolmaon nasarupa alay ala diingot do rupatta ujungna molo lahir penon sahalak danak na baru pasti dibuan-ibana do wajahna jala berbeda. Bahkan orang yang kembar sekalipun katanya walaupun mirip tapi pasti ada perbedaan. Jadi sebetulnya kita ini, hita saluhutna ganup pribadi adalah ciptaan Tuhan yang sangat istimewa. Ala hita dosongok kita. Jadi misalnya, mulu naing seorang sadadanakan non, tordingot iba nama, oh, padita munte sonodo, pesek do igungna. Asal nang sarupa tu ibana, hubay mamancung igung niyon. Ay sugari dang diingot ibana wajahku, sehalinay, nunga macagudak kita nasarupa. Ale-ala diingot do hita ganuk masing-masing, maka kita semua tidak ada yang sama, akhirnya diganup hita, terdiri dotong nang keistimewaan ciptaan Tuhan. Jadi salinay hudokon, longang do hita mamereng dirita, ala ditop pada bata hita marasing, sian akka jadi-jadian na asing. Amo kadungan saporsiaun ternyata dakkolan na manop pada bata, alay gabi ibana dotong nang parnapuna di hita. Jadi songon topik minggu tasonari, guru di debatado saluhutna portibion. Dalam bahasa Indonesia lebih menarik sebetulnya. Dunia dan segala isinya adalah miliknya Tuhan. Jadi dakola panopa ibana, alay laus ibana dotong nang namarna punaho kita. Jadi mula dong misalnya sada ede di buku ede temadokon dang au na puna au, hulehod dirikon, berarti memang Yesus do na punahita. Tuhatta do na punahita. Ido pa nagabe dipakai istilah titipan. Na dititip do tuhita manang AHP. Jadi memang takolan sekedar tukang parkir ate. Alana tukang parkir ope herap di ba mamereng ate manginang ate. Jadi mulo adong parkir alpart peta titipon dijaga ibana do kan ido kan. Dapola songod dia tong nang mulo law pe alpart onan no dapola buha. Dan gabi songod na merasa sial ibana tong alana hola di titipkan do di ibana. AHP na adong di parkiran ini di pasahat tu ibana alay dang milik nai jalamolo tungpe lawan no di dang polaboha. Sebetulnya kita lebih daripada itu. Dakkolan sekedar na di parkir debata aka artani hamoraon na dihita alay budo tong nang tamiliki dohot tanikmati. Alay memang betul bahwa memang suatu saat harus siap juga kita kehilangan tentang ini, ala na hola dititip podo. Molo hola na dititip podo debatado arta hamoron na dihita, sasitong na dilarang do hita sombong. Itu kan? Dilarang do hita margijang ni roha. Taingot-ingot majo, ay mangulu hita sunari, ala na dilewat tuan ni dohosata. Molo dibuat, dang boy do honot ta unang buat jo. Dang adong kan? Batado na marhak mutlak disi.
Jangan molo taringo tutiki waktu juga yang Tuhan beri. Molo mangulu pahita sunari boyak kadonga kamar ulang tahun dot kana asing. Sasitongna si leo-leoni debatado. Molo buit tapar punahon artana di Portibio pesonari. Dangalani gugutta. Dangalani malota. Ay gudang do halak na pistar. Alay belum tentu bisa memiliki. Ubay na dong hiabi lagi padohan. Halak na oto. Talu do halak tu halak na pistar. Alay halak na pistar, talu do tu halak na beruntung. Itu teh kamanginang. Pasti itu. Orang yang bodoh itu pasti kalah terhadap orang pintar. Tapi banyak juga orang yang pintar ini kalah terhadap siapa? Terhadap orang yang beruntung. Sasitongna suara pola sikolanan yan. Alay luar biasa do. Kan pabahenan di debata, tu bagasan goluna. Jadi sasitongna tahapor siya majalah tak akui. Tidak ada sesuatu pun yang bisa kita raih di dunia ini kalau bukan Tuhan yang memberi. Ikut sahat do tu hita pangatusiono bagas tu bagasan rohat tabe. Asa sehalinai unang adong siak cita na margijang ni roha. Na merasa ala ni gugu dohot hamalon na do ubay marna punahon sesuatu. Tetapi kalau Tuhan yang memberi, maka sasitong na amang inang rasa syukur itulah yang senantiasa ada di ganup kita be. Sonari ditegur debatana puna saluhut na ido bangsona Israelon. Macai keras tegurannya. Puasa. Allah di pasahat na sida pilihan seolah-olah nanaing membuat rohani debata jala seolah-olah karena Allah kekurangan. Ubayan na di leon na sida pilihan na seolah-olah katakanlah pakai kata transaksional. Aku melakukan ini kepada Tuhan supaya Tuhan memberi sesuatu kepada saya. Ujungnya ditegur debatama hala Israel nama nobai banon. Aina punaku dosude habing lobu arta di Portivion molo tung hurang pedia udah pola siya ko mangido. Dan pola siya jabum buat aku habing. Dan pola siya jabum pangidook ku si panganon alam aliaw. Padahal Tuhan kan pemilik segala sesuatunya. Jadi sasitongna dan adong buitong nang sidalian ni jolma madokon wah saya memberi sesuatu kepada Tuhan. Ujungnya ingin mendapatkan sesuatu pula. Dan bukan transaksional tetapi relasional dosa sitongna. Jadi malah nambah relasi hita dohot debata ujungnya gabe di pasahat tu hita. Jala isu deh kita respon dengan rasa syukur kita. Jadi molo tapapung upiak kameragam pelean lau pasahatot tatu debata ikut dimulai dosian ucapan syukur. Hati-hati amang inang sotung adong memang nama buat goar alani sesuatu na pinasahat na tutuhane. Memang di huriat tahal KBP saya dititik kod depe sudie. Hiadu memang dipercakapkan ay porla perlu surato guarna molo di leon kahamalateon tu debata di beberapa orang gak usah dituliskan amang. Di beberapa orang mesti dituliskan, tapi bisa juga kita pahami bahwa bukan mau membanggakan seseorang di situ. Alea haduna rekod asa gabe contoh dosa sitong nai gabe tiruan bahwa dia yang diberkati Tuhan mangaleon sesuatu tu debata. Tapaholang siya dirita na margawar motivasi untuk dipuji. Manang gabi tong marsipaula. Jadi na marsipaula pe pura-pura memberi amang inang. Ope si paholang otar didirita siya non. Ala si pata ay nang pula sa pinareso. Ya kan kantong persembahan ikan amang inangnya. Lewat trasong na ibado tangan na niya nalay. Dangadong isina. Holan na yung songon na sumado berengon. Ya kan? Lebih baik sebetulnya kita membuat diri sendiri do naurumikot. Takkolan si leo-leotay. Aidang nahurangan debata soalin. Alay siyan rohatan na madok mauliate ala tatad dadutong ng pasu-pasu ni debata natajalo. Ido ben nagabi kunci ni ayat tahun sasitong na di ayat 10 dohot ayat 15 ido. Jadi manang isi na mangalion pilihan na tu debata ada rasa syukurnya yang tak terhingga. Songon natadokon nakingani. Jala siapakah yang memiliki rasa syukur?
Halak na bersyukuri ima halak na martoruk ni roha doate. Orang yang rendah hati. Jadi sebetulnya ketika Tuhan memberkati kita, dang gabe pati bohod derita, alai kerendahan hati dosonari. Semakin Tuhan berkati, semakin rendah hati. Semakin rendah hati kita, semakin besar juga ungkapan syukur kita kepada Tuhan. Jaladak kiai tongon nang gabe bilang-bilang atta tua do panni debata. Gariada dang tarasam gudang di pasu-pasu ni debata nata jalo. Oleh karena itu saya sitong dadak sedia nata pasahati itu debata. Alai saya tidak mau jatuh kepada besar kecilnya yang kita sampaikan. Alai besarnya sukacita kita do. Atas ni pasu-pasu nani pinasahan ni debata tu kita. Martin Luther heamat dok songonon. Pemberianmu adalah sebesar sukacitamu. Mololas roham balgado silolehommu. Ala yang guguk ungu-tungu do di bagasad diriton. Apalagi saya marroha dirita hita bahuli do jol mana songono. Jaladang terpangido. Ya dibagi hamuhatan yala Batak. Sigotil monis tahe. Ya ada butuh hamu sigotil monis. Di boto do monis aha. Mungkin ala hita sonari dan apala se olobe mamiari teh menampi beras ala mololau hita belanja tu Indomaret menang dia nunggal lengkap karungna ola pamasuk ke tu rice cooker nama hita ala yang kosong kami anak ni parhuta-hutaon kuboto hami do mamiari jala akan lapor ngisnei masuk mai 7 loniba alai sa pinaduru dotong nang ima akasubuon na dohot na paling galeng nakin na tago harmonisi. Itulah butiran beras yang paling kecil tadani halak nahulitnya digutil dopion. Adang to memang nabuah memecakan yang paling kecil ini. Nah di ora itu hatta do hita sasitong na orang yang pelit seperti itu. Orang yang irit di halomohot tu hatta do. Ala yang gua kana hulit apalagi na tadok nakingan sigotil monis na hulit manggingon. Saya unang terjadi nang di bagasad diritai. Alamang nabu hape sa sitong na naong di para di debatado sesuatu di hita ubay nabu hita pasahaton. Dan pala nama dokot taringot tu diri ni iba-iba amang inang. Alai moladok ku jalo sada hamolatyon na agak belga bilangan na. Terhusuk ku do tu bagasar rohaku. Tuhan, na adong do na punason ubay na dileok po tuaw. Ternyata betul do memang. Betul bahwa ada orang yang akan membutuhkannya. Dan itu berarti saya hanya sebagai saluran berkat. Alai senantiasa do jolo per jolo do ternyata di para di debata dungi pe asa tapasahat. No oleh karena itu berarti ya nang pe so sian dongat tanasa daksa haprosiau kita dawati. Tapi biarlah katanya tanganmu terbuka. Tanganmu terbuka di hadapan Tuhan. Tuhan bebas untuk mengisinya, tapi Tuhan bebas juga untuk mengambilnya suatu saat. Itu adalah nasihat ketika kita mau memberi kepada Tuhan dan juga kepada sesama. Nah oleh karena itu memang bentuk-bentuk doa kita di dalam berelasi doa Tuhan ope macai perlu dotong nang hita menyikapi dengan benar. Molo Chinese martangi yang songo dia dotah ya kamanginang. Dibuat nasida malidi itu teh jadi herena majukit dia kapasu-pasu imatong jadi hera mardabuan ate kan era songni do naing naroha te kan ale hola gabaram meta manginang ate aga ko bereng songni do molo aka Chinese songni do adong sesuatu ba dijuluki jadi sugari mangga lamar boras base mardabuan matu nasida tong kan itu kan mungkin alani do naing sagede umura halahon naing naroha cipata iya kan. Alai mau halak kita mertangiang gua ada teh. Songon na di horus dotong sia kanan, di horus sia kiri. Dungi di lopi matu tonga-tonga, tor di kolom makan. Tangboy mang nesi membuat dah. Nasong ni nang naruwaru bane. Alai bu haba benon di Tuhan ni menebay. Ngabu hata he. Ngata tutup, ya kan? Jala saya anggap doakan asing songono buti kan? No oleh karena itu memang ini hanya sebagai penggambaran saja. Artinya bagaimana kita sekarang maperhatopoto di bahasa nguluto manang aha pesa sitong na dititip ni debatado tu hita
jala ikon radido hita memang sialas ni rohata lao pasahatoni tu debata so ninang manupahi dito nga ni harajaon na. Jadi sebenarnya dang pula dong istilah na terpaksa manang ikon paksaon na manunggul-nungguli do hita tu harajaon ni debata ala di bagasan rasa syukur kita. Jalan na terakhir kita diturpukon jalan lehom matong nang janjim ya. Atau katakanlah misalnya nazarmu kepada Tuhan. Jadi mulai kita di bagasan diritan dan berniat sesuatu. Tuhan, ay sugari songonon pos roham. Pasahatok kudo sesuatu. Song dito nazar teh kamanginang harus ditepati ya. Alay si pata, olo do hita tong nang dukon tajalo gabi lupa hita. Song no gabaran na. Awang do sa halak na poso, ruas tahiyan. Amang padita ngalilikyan ako ng mga luluy karedyo alay dang dapat dope marjadji daw niya natutuhanin molo dileon to karedyo pasahatok ko matuyana perpuluhan mata do masasongoni ya kan lalu kemudian memang dileo dibatado karedyo na alay mang nabuhama dakya hubiring kuwarna pasahaton perpuluhan on tapi ternyata narong do jadjina eotik dope hujalo sonaris di hupapungu majoin na upapungu non asubal ke sehali mga leon alay boto amudo ternyata marsahit ma ibana marsahit idokma na hupapungido hiat Tuhan neng pasahatok kutuho alala nga marsahit tau gabi tusido hubain gabi biaya pangubatakku ba jadi di pasahat daw tu dia dipak kita he na ido si pata memang olo do halak akan na marjaji-jajion murah-murah alay gabi marsidalian pada akhirna dan jadi di pasahat ujung na gabi dipaingot hatan itu hatta do hitan wain. Oke silakan bahwa memang persembahanmu sebetulnya bukan untuk Tuhan itu sangat diperlukan alay itu huriano rikot don karena kita memang alat di tangan Tuhan tetapi sekarang kalau kita berjanji sesuatu tu adupan na sotung gabi hirana malo-malo hita rupani lau marsidalian ujung na gabi dang tapasahat ujungna holak kata hata mata bayan lau mabayar utang ta jadi saya holak kata mabayar utang ya kan on sipa sidingot ta don di bagasan handiriota atau melusong ni dua mang inang na yang ditugu trupukod do hita sonari uhud di paingot so tung gabi lauro hatta memang gabi ubal gasilol lehota sian na sumamasu hita ay di batado sila pasu-pasu alay sipata olo do gabi gumudang jala ubiar rohata mangalehon sesuatu tu na soma masuk hita. Ahame. Mudah-mudahan dang dihita be. Alay diskusi pertanyaan tong do yahu bege. Ahame. Mula kin natuhuta. Kan itu kan? Lau majalo pasu-pasu pertanyaan. Ujung na gabi buhado teh. Lau jo tukuburan. Itu kan? Lau tukuburan menyembah aka arwah nenek moyang. Jalan meluta kumpul-kumpul sahira na gumudang ubal gado na tapasahat disi sian na tapasahat tutuhane ujung na ubiar mahita mida ugep iwoto ugep tahe episteli do na hutaringot itu hita manginang epistel na kimadokon unang sa panganak kamu dohot begu alas songon na halus di dokema ugep ya kan begu. Tapi terkadang kita lebih takut kepada ugep ini daripada Tuhatta. Ay biasa hola manaringoti guar ugep popeng amar setabi hita. Setabi bah ale dijabu hita sunari kan daw ma ugep na ninna. Mabiar rupani ale kahalak batak kita akan natutuon na maramasa akan nasongonon. Mula generasi-generasi kita ini mungkin jangan lagi seperti itu. Alay na tadokkan ima supaya kita memang tidak beriman kepada berhala-berhala atau begu-begu na tadokkan nakiane. Ikon ubiarado hita tu debata di paingot pati paduao kita nakin. Dan jadi ganaomu, jang jadi sumanomu manang AHP untuk disembah. Nah, oleh karena itu memang marhaprosyaon hola tu debata ala ibana do na manopahita na dititipo do tu hita saluhut na ng adom ujung na holat tuibana do sa sitong nahita marhaporusan madok mauliate manang ahapin na masa di bagasan ngulutaw. Asa marhitis yan ni nakingan paluok kumaibana ni natuhata na marlapatan sa sitong na
molonunga taolo ibana. Tadok mauliate tunasan ng adong tajalos yan ibana. Paluaw ni debatado hitatong nang dibagsa tikina sahat tita gabi halak akan na pinalua huhut panian dihanguluan sa liling-liling na. O doon nata persita di bagasan nguluton. Atong mari menjadi orang yang taat kepada Tuhan. Dakolan na rumikot silehol-lehot tatu ibanay. Alay rohat todo na ikot takas di ida debata. Apakah kita memang hanya meninggikan Tuhan di sudi akan ahanata pernah punahon. Manang na justru madabu kita tuhagit jangon ni rohai. Mari menyembah kepada Tuhan. Manang marhite ahape nata punyai. Alay na umarga ima rohat taido nagabe ikon uduk manguloi ibana. Amin. Martang yang maita. Mauliate diho Tuhan nami nung taruli hami di hatam di bagasan patikyan nuaing na manungguli roha doho taporsyon nami pabuahodo tutu sito pahami jala guru dihodo na adong dihami dohot isi ni portibyon molo adok ku parna punahok kami nuaing tung holan sili holeo musambing doi sayunang maali Tuhan gabe beriman transaksional hami tuho marhite na pasahaton pilihan gabi wanggap kami naong berjasa jala patut kami tong nang dapotan sesuatu siako. Hape ternyata dang pilihan nami na rumikot di daho alay tung roha nami na pasahatod do. Ang giat diguhi roha mauliate asa tong nang martorok ni roha mi ganup di pasu-pasuho asa gabi girgir hami tong nang laumadok mauliate tuadupamu. Molo hupasahat kami pihak ka sileo-leon nami alay Tuhan. Marhite peliad dia dupamu. Dang na mangido hami Tuhan asa ho mabalotson sesuatu Tuhami. Alay tadda ni hamolation nami may. Atong sayang giat maajaramu sudi akka ruas ni huriam. Lao manadda dohot mabilang-bilangi akka pasupasum na hujalo hami. Ang giat lam tu girgir na hami madok mauliate tuho. Pasu-pasu masa luhut na akaruasmu siyan na met-met sa atro di akanaong matua pe. Luas mana si datong nang taruli di ragam niya kapasu-pasum. Asa tong nang halak akan nagirgirao madok mauliate hami. Mamuji pasangap guarmo. Sa ipaholang siya diri nami gidyang ni roha. Apalagi Tuhan na mga sahon akka arta na deportivyon gabi mito paporsyon nami maradupok ko. Alay ang giat masay tugu-tugu muruhan nami be, ang giat marhiti ak kapabahin nami takas utadahamyo. Tuhan nami tatap maka ruas ni huriam na dibagasan na kaparukilon, luas na sidatong ng marbenget ni roha di haporsuhon, pamunang manasida songon Kristus na monangi. Akan na dibagasan parsahiton, ho manangale Tuhan, mamasumasu ak kaubat na pinangan na sida. Asanang nasida pimadaya siniroham jalasian hisar ni pamatangi nasida tong nanggirgir lau mamuji pasangap guarmu. Aka na marulang tahun sa daryon dohot aka minggu-minggu na nengro, ari-ari na nengro. O manangale Tuhan manabay aka gadyang nyumur di nasida aka pasu-pasu na godang. Asa tong nang nasida pele Tuhan gabi halak na martorok ni roa. Nagirgir lau madok mauliate tuho. Tangya kono namin dutong nangakasakap ni ruas ni huriam. Dia kajuluan niya riyon. Say ramoti huhut hong honang palituhan. Dongan nasida lau pasautoni. Asanang aka rencana nasida ganuk keluarga. Termasuk rencana dohot aka program ni Huria Mope. Boy mardalati ni roan ni Tordim. Ale Tuhan nami, song ni matong lang aka keluarga-keluarga na dohot berpartisipasi di pelayanan ibadah nami nuaing. Saya si Roham. Lehonom mutong nang aka pasu-pasu na gudang. Jaka na tua to nami rodi sudi aka pinopar na sida pe. Nang aka talenta-talenta na dimiliki na sida. Pakyaw na sida may dadaholan na yung tudirina. Alay dohot matong nang lao pati bulhon harajaw mo. Marhite peribadatan dohot partisipasi dito nga niya kapelayanan. Alay Tuhan nami udut siyan parmingguan nami onan non. Patupaw nami dopeng hiburan tu keluarga niya manami si mangunsong na hinan. Tuhan nami posrohan nami. O matong nang mga puli na sida, luas tong nang mardalan at saray di bagasan lomo ni Roham. Asa hatop na sida tarapul, mangyahi duhot madala ni ngulu si kanupari. Sesama dosa nami mauliate diho,
di bagasan Yesus Kristus sami martangia. Amen. Mari demahita laus tapasahat maapeliatta. Diri kong yang
Tatangyakon mapiliata, martangyang maita. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, silelo na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat kami siyan nanilihon mi tuhami, pilihan nami tuhong. Say jalomay gabi uap na hucus di jolom. Paso-paso may jalaramoti, asaw perhasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di pertibian. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuhong. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajonmo, say saut mulo maniroham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa daryon nanguluan siya pare, sesa madusa nami, songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami. Una kami to gihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho, Dona puna harajaon, dohot hagoahon, dodi hasapon, saleleng mi leleng Di pansu-pansu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pastor homadamena tu todim. Jadi song lima manginang ibadah kita sudah selesai di pasu-pasu Tuhan Mahita Salutna. Selamat hari Minggu. Horas.